Asansörler elbette çok katlı binalarda hayatımızı kolaylaştırıyor ama nasıl yapıldığını hiç düşündünüz mü? Bir imalat firmasına gidiyoruz. Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Tokat, Erbaa'dan ve sektörün lider firması Erbaa Tekniksan Asansör'den sesleniyoruz sizlere. Her zaman olduğu gibi yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Bilal Kavakçı bulunmakta. Bakalım kendisi çalışmaları ve faaliyet alanları ile alakalı bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Bilal Bey merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler. Nasılsınız? Şükür Allah'a, iyiyiz. Bilal Bey, bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza ve Erbaa Tekniksan Asansör'e teşekkür ediyorum. Çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Ama önce ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Bilal Kavakçı kimdir? Bilal Kavakçı 1965 senesinde Tokat Erbaa'da doğan ve 28 senedir asansör sektöründe çeşitli firmalarda, Kone gibi bir firmada çalışan bir şahıs. Evet. Son 2 yıldır, 2 yıldır da herhalde son 2 yıldır da Erbaa'dasınız. Erbaa'ma geldim. Emekli olduktan sonra Erbaa Tekniksan Asansör'ü açtım. Şu anda 8 tane elemanla, teknik elemanla beraber asansör sektöründe hizmet etmeye devam ediyorum. Gayet güzel. Peki Bilal Bey, 2 yıldır buradasınız. 2 yıldır. Asansör hizmeti veriyorsunuz ancak asansör günümüzde artık vazgeçilmez bir konu. Yani toplu yaşam alanlarının hepsinde olması gereken, kurumsal yerlerde de olması gereken bir unsur. Bu anlamda asansör hizmetimizi biraz açalım. Biz burada neler yapıyoruz? İnsan asansörü, engelli asansörü, yük asansörü, hidrolik asansörleri ve inşallah yürüyen merdiven gibi bir düşüncemiz var. İmalat gibi bir düşüncemiz var. Rabbim neylese güzel eyleyecek. İnşallah bizim dileklerimizi ve niyetimizi kabul edecek. Biz Erbaa'ya hizmet amaçlı geldik. İnsanlara hizmet, hakka hizmet düşüncesiyle geldik. Biiznillah Rabbim bizi mahcup etmeyecek. Bu şekilde de işimizi en iyi şekilde yapmaya, insanlara en güzel hizmet vermeye adayız. Peki, asansörlerimizin geldiği noktayı da merak ediyorum ben. Nerelerden geliyor asansörlerimiz? Asansörü İstanbul, Ankara, Antalya, Samsun, Konya gibi şehirlerimizden tedarik ediyoruz. Burada hepsini bir araya getirip binaya monte ediyoruz. Bilal Bey, şu anda mevcut bulunduğumuz iş yerinizin olduğu yeri ekranlar başındaki izleyicilerimize anlatmak adına ben soracağım. Biz Tokat Erbaa'da lokasyon olarak tam neredeyiz şu anda? Ertuğrul Gazi Mahallesi, Sağlık Caddesi, No 34 Taksim 1 Erbaa. Gayet güzel. Peki kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz? 8. Hizmetleriniz sadece burada mı sınırlı, talep gelmesi doğrultusunda yakın ilçelerde, illerde çalışmalarımız var mı? Tokat, Amasya, Pamukova, İstanbul. Yani gelen şehirlerin isteklerine, taleplerine göre çalışmalar yapabiliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Edirne'den Alkars'ına kadar Evet. çalışmamızı devam ettiriyoruz. Gayet güzel. Peki hizmet verirken en önem verdiğiniz konu nedir? Nelere dikkat edersiniz? Çünkü asansör biliyorsunuz dediğim gibi hayatımızın vazgeçilmez bir unsuru ama insanlar asansörde çeşitli korkular da yaşayabiliyorlar. Fobileri olanlar oluyor. Bu anlamda nelere dikkat ediyorsunuz? Şu anda zaten A3'te asansör yapılıyor. A3 demek insanı içinde bırakmayan, asansörü sahlatları dahi aşağıya düşürmeyen, insanlara zarar vermeyen, gelişmiş bir şekilde hizmet veriyoruz. Yani evet, çağın getirdiği unsurlara ayak uyduruyoruz. Bundan sonraki yapılan hiçbir asansörün düşüp de insan öleceğine ben inanmıyorum. Evet. Peki bu doğrultuda sizin tarafınızdan yapılan bir asansör hizmetinde olumsuzluk yaşandığında siz bunları herhalde zamanında, yerinde gidip kontrollerini sağlıyorsunuz. 7/24 telefonum açıktır. 7/24 hizmet veren elemanım vardır. Evet. Bu Erbaa içinde, Niksar içinde, Amasya içinde, Tokat içinde. Araba olduğu için rahatlıkla gidip arızaya müdahale edebiliyor. Veya çok uzakta bir yerdeyse oradaki kapıcıların, kapıcı arkadaşlarımızın makine dairesine çıkıp telefonla yönlendirerek içindeki insanları veya arızayı giderdiğimiz anlar da oluyor. Evet. Peki Bilal Bey, ben bir bina yaptım. Asansör taktırmak istiyorum. Size geldim, müracaat ettim. Nasıl bir yol haritası izliyorsunuz? Önce asansörünüzün kuyusunu görüyoruz.
ne kadar bir asansör olur, nasıl bir asansör olur. Ondan sonra ofisimize gelip değerlendirme, sözleşme, teklif unsuru sözleşme yapıyoruz. Diyoruz ki senin işte burada bulunan mevcut kuyunda işte 4 kişilik şu şekilde isterseniz otomatik kapı, isterseniz manuel kapı olarak müşteriyi bilgilendiriyoruz. Akabinde müşterinin vermiş olduğumuz fiyata kafasına hangisi yatar ise o şekilde müşterinin istediği doğrultusunda işimizi yapıyoruz, sözleşmemizi yapıyoruz. Evet, gayet güzel. Peki, gelmiş olduğunuz noktada uzun yıldır bu sektörün içerisindesiniz. 28 yıldan bahsediyorsunuz, dile kolay. Geldiğiniz noktada kendi firmanız bünyesinde hedeflerinize, hayallerinize kısa sürede ulaştınız mı? Planlarınızda daha neler var? Henüz daha hedeflerime ulaşamadım ama bizim bir hedefimiz vardı. Biz Erbaa'da Erbağlılara, Tokat'ta Tokatlılara, Amasya'da Amasyalılara hizmet için adayız. Bu bizim dik duruşumuz, dürüst olmamız, güzel iş yapmamıza istinaden olacak inşallah. Öyle düşünüyoruz. Bizim niyetimiz innemel âmâlü binniyet. Niyetimiz neyse amelimiz o. Bizim işimiz dürüstçe, güzelce iş yapmak, insanlara hizmet vermek. Evet, gayet güzel. Peki, toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Erbaa Tekniksan asansörü tercih etmiş kişi veya kurumlara son sözleriniz neler olacak? Hepsi bizim kardeşimiz. Bize işini veren de, vermeyen de gene bizim Adem'den kardeşlerimiz. Onlara saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. En kısa zamanda görüşmek umuduyla diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Ben de Bilal Bey vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Tokat'a, Erbaa'ya kattığınız değerlerden dolayı da sizi tebrik ediyorum. Bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte ben sizlere başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Allah sizlerden de razı olsun. Sağ olun. Teşekkürler. Evet, değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Tokat Erbaa'dan ve sektörün lider firması Erbaa Tekniksan Asansör'den beyefendi Bilal Kavakçı'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşça kalın.